Kürt-Türk kardeşliğinin arkasındayız her zaman. Tabii biraz da onların ellerini taşların altına koymaları lazım. Biz her zaman barıştan yanayız. Sürecin ortaklarından biri. Gerek o da serbest bırakılacak ki süreç daha iyi ilerlesin. Bütün mesela bir ortak nasıl Bahçeli ise bir ortak da Abdullah Öcalan. Çünkü o içerideyken bazı şeyler eksik kalır. Bir an önce onun özgürlüğe kavuşmasını istiyoruz. Halkta hepsi aynı görüşte. Yani %80'i benim şahsi görüşüm aynı görüşte. Dün dündür, bugün bugün. Dün ne olduysa oldu ama bugün barış ortamı var. Eğer karşılıklı adım atılmazsa sen bana bir adım at, ben sana 3 adım atayım misali. Bu işler çözülmez. Tepedekiler önemli. Yoksa halkın %80'i, 90'ı bu işe olumlu bakıyor hanımefendi. Hükümetten herhangi bir adım yok yani. Nasıl lazım yani? Sonuçta 8-9 aydır böyle bir süreç var ama herhangi bir adım atılmamış bugüne kadar. Bunun üzerinde. Çünkü süreci muhatabı Öcalan'dır. Olmazsa biraz zor yani. Hükümetin bir an önce adım atması gerekir. Bu mutlaka bir an önce şeye geçmesi lazım, uygulanması lazım. Daha güzel şeyler bekliyoruz yani ama umudum yok bu durumda. Görmüyorum çünkü. Atılmadığı için evet doğrudur. 8 aydır herhangi bir adım yok. Bak 1 yaşındaki çocuk 80 yaşına kadar herkes barışı istiyor, huzuru istiyor. Memleket geniştir, hepimize de yetiyor. Güneşi de, suyu da, havası da bize yetiyor. Barış olsa daha güzel olur, memleket daha güzel olur, insan daha rahat olur. Zaf dixwazin aşitiyê, em dixwazin serbestiyê, em dixwazin taxima me şûrke, şixul bike, Kurdistan, Türk bine yek. Em wê dixwazin. Em dixwazin em serbest bin, em dixwazin her işekê, her baximekê, em dixwazin em Musulmanin. Em dixwazin em heme bine yek, Musulman bine yek. نچه بید، بلا خوشی هبید، بلا همه کس گل یه بید و همه گل برانه خوش کن. جدا چنین همه اوشر bu çiçeği bir anızın. Ama gele barışı biket, iklim çam bejim araya ket, şer neçe bید, خوشی چی بید، آخر که شهر دا چه نچه بی خو؟ اگر بارش چی بی، همه بردن بجن، همه خوشی چی بید، همه خوشی دا، یعنی چه همه خوشی دا، پساتی دا چی چی بیه؟ نه. خودی اگر ام بری خود دنی حرکت و باوری هم هی انشالله. به خیانت نبید، یعنی طرفی واوا، طرفی موا ده درست بید انشالله. به چه ببید؟ اما به هر چه ببید. هر چه هم بارجت خواهدن، هم چه نخواهم بارجت خواهدن، هم حضور ده، مکانجی ده، مشار هدی نبید. باریم به اقتدار نایدن. چما؟ پکی کردی روزاوای کردی لیره یک نینه. هم برای یک نینین. بو چه چه قشکی خواهد تیدگیری لویر فسادیت کردن. اوه حج بارش نکرد ایمانندن شبه دیور. Em dixwazin, yani em jî dixwazin eva sürece eva sürece çêbe. Yani ev insanê hatine girtinê werne berdanê, Selahattin Demirtaş were berdanê, gele milletvekili Abdullah Öcalan were berdanê. Ev insanê me milletvekiline, em bêjin millet seçmiş kirine bi irada millet çûne li wê derê, gere ona werne berdan em hemû jî dixwazin. Çaxê devlet evê ademê nebêje demek ki me dixapîne. Demek ki devlet me dixapîne, yê çêkirinê nine. Çaxê heker yê çêkirinê be gere çê bike. Yani ev insanana jî bi salanin hefsa da mane, evana jî li boyê me çûne ketine li wê derê gere, yani em jî ji wan re bibine destek, wana berdin. Wana hemû eynî bi irada wî halqî, bi wî irada wî halqî hatine seçilmişkirinê, evana hemû qayûm avêtine. De gere wisa nebin. Çaxê ademê bovêjin, Allah rızası için bêje em, daxwaziyê me sadece em dibêjin, evan belediye başkanı bila care de geri bize verine görevê xwe, em evî dixwazin. Yani barış süreci dedim mesela bêje Türkiye'de bêje barış süreci Rojavayê da Kurdan kuştin, ew tiketin. Yani barış süreci wihana bi gele barış süreci bitin gelek bütün yani siyasi tutsal hemî bêne berdan. Geleke yanî tiştey wiha ber çavan bitin yanî. Em bawer nakin yanî ew bêjin yan tê em çi bêjin hûn eyn bimne kî me ya de barî sürecî naçêbî yanî bêjî tê her tiştey gotina me bi keyfa me bîtin yoksa barî sürecî geley baweriya me pê ne yanî ew Kurdê Rojavayê Kurd nîne. Yê Tirkiyeyê barî sürecî dibêjitin Rojavayê Kurd dikujîtin, çêdibitin. Gelek Abdullah Öcalan veya Selahattin Demirtaş gelek bêne berdan. Gel diğer siyasi tutuklu ew jî bêne berdan. Yani geleke barişekî wiha baş bête kirin yani. Yani gelek heqê Kurdi yani çi bitin bidetin yani. Heke yani barış süreci heke çê bitin gelekê hemi wiha net açık bête çêkirin yani. Yani milekê bêjî barış süreci milekê lê didetin yani barış süreci wiha tê çê bitin sence?